Үтүө күнүнэн бары Ньурба түмэлин сэҥээрээччилэр быйыл дьиэ кэргэн сыла биллэриллибитинэн уонна улууспут 200 юбилейдаах сылынан, ону тэҥэ түмэлбит 5 сылын көрсө экспозиция дьоруойдарын сыдьааннара диэн биэриибитин көрөҕүт. Бу манна улууһу аатырдыбыт биллэр дьоннор удьуордара туох дьонноруй, ханна баалларый, тугунан дьарыктаналларый, удьуор утума салҕанар дуу диэн буолар. Бүгүҥҥү ыалдьыппыт улуус депутаттарын Сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Нюргиана Михайловна Михайлова. Үтүө күнүнэн, Нюргиана. Үтүө күнүнэн, Анна Андреевна. Эн биһиги улууспут биир тутаах салайааччыта буолаҕын. Өр кэмҥэ куорат Сэбиэтин депутата этиҥ, онтон улуус Сэбиэтин депутата онно биир эппиэтинэстээх хамыыһыйа бюджетнай хамыыһыйаны халайбытыҥ, онтон 2023 сылтан дьэ бу улуус Сэбиэтин председателэҕин. Ону таһынан Нургиана Михайловна эн улуус дьахталларын Сэбиэтин эмиэ халайан ыытаҕын. Онон бу Ньурба улууһугар биир активнай олоххо позициялаах далбар хотун буолаҕын. Биһиги бүгүн сүрүннээн эн эһэҥ Егоров Семен Степанович Охуоккай Хэмэн туһунан кэпсэтээри олоробут. Кини оттон норуокка киэҥник биллэр норуот ырыаһыта, мээнэҕэ да Охуокай Хэмэн диэн ааттамматаҕа чабырҕахсыт. Ону таһынан оттон кини бу дьиэ кэргэн иһигэр аҕа баһылык быһыытынан, эһээ аҕа быһыытынан хайдах киһи этэй? Махтал бастатан туран биир дьиэ кэргэн аатыттан бэйэм ааппыттан бу эһээбин санааҥҥыт бу биэригитигэр ыҥырбыккытыгар отон эһээбит Семен Степанович киһи быһыытынан олус ураты этэ диэн диэхпин баҕарабын. Холобур буоллаҕына туораттан көрдөххө строго оҕус көрүҥнээх буолааччы диэбит строго оҕус көрүҥнээх буолааччы онон бараттан киһи быһыытынан олус истиҥ аныгас ис-иһиттэн культуралаах баа киһи этэ биһиги мин бастакы оҕо бастакы иһиэн буоламмын бу миигин особенно ачаалатаан, атаахтатаан, өрө тутан улаатыннарбыт эбээтэ, эбээбинэ. Хойукка дылы оһин обургу оҕус буолуох бардылы эһээбэр көтөхтөрүн аһыыр этим. Эһээ оҕото. Эһээ оҕото мин төрүөхпүттэ отон хобо тыла хобискэҕэ диэн иһиибитэ дуоҕуду диэн Ээ дьэ барахсан. Наһаа үчүгэй эһээтэ. Туох бар иһиннэригэр баралларыгар олус үчүгүйдүк ыһыннааччы били аҥардысты били атаахтаты атаахтатаан диэн били в обычном понимании суох онон баран били наһаа таптыыр этэ уонна үчүгэйдик беседалааччы кэпсэтээччи уон хаспана эрэ туолбуппар уже подросток буоллуҥ диэн эмиэ били итинник ис хоһоонноох үчүгэйи билимэн кэпсэппитэ хайаабыта эҥин итинник үчүгэйдик ненавязчиво үчүгэйдик били үөрэтэр такайар этэ үөрэтэр иитэр онно бэйэтэ били туох гастролларга наһаа элбэхтик илдьээччи бэйэтэ мин өйдүүрбэр манна Ньурбатааҕы гастрахха үлэлээбитэ гастрахха сылдьан тугу постоянно Һылаайы наһаа үчүгэй хаҥа дьыллааччылар ити муннукка турар кыстраат дьиэтигэр бээтигэр тардыгар били ити музей турбут кэлин туох ата дьиэ клуб ыам буолан дьибит этэ да райком дьиэтэ аа туочу туорак ол ол онно эми хаҥа дьыллаабыттарын наһаа өйдүүбүт а бастак иккис музей дии аха онно Россия дьиэтэ туоҕара этэ онно тоҕор онно хаҥа дьыллаабыттара Онно буолбутун эһээм эбэһээт Дед Мороз буолааччы, кыргыттар ити эдэрдэр ба Снегурочкалааччылар дьэбээлэрэ концерт боҕото ити Макарова Надежда Федосьевналаах эҥин активный баайылар. Активный буолааччылара. Оннуттан элбэх свадьба боҕону ыытан тамадаалааччы ылай били коробкандан тамада били маннык атласный ленталаах маннык сүлэх аа үчүгэй буолааччы онно то били аймахтарым миҥин дьоннорум хабайбаларын ыыттаҕына илдьэ онно дьо онно уже дьиэ били строгой оҕус ханан да наһаа үчүгэй буолааччы достойный достойно онон барын үчүгэй батык хаддара биһиилэй баҕайтык суумаран үөрэн көтөн ыллыыр туойар чабырҕахтыыр чабарыта хадара наһаа үчүгэй били Тураттан көрөн хадара гордилась, киэҥ туттааччым эбинэ. Онтон кэлин обургу оҕус буолбутум кэннэ үс школа үөрэнэ сыртахпына били манна Ньурбакаан ансамбльга оҕолору үөрэтээччи. Элбэх оҕоһун дьааччы. Дьиэбитигэр кэлэн эмиэ били эбии занятие курдук барааччылар, дьарыктанааччылар, онно эһэбинээн аргыстаһан барабын. Мин музыкальный школа үөрэнэртим, онтон хомойуох иһин ол фольклор иҥин диэки тоҕо эрэ хайаабатаҕым. Олох дьарыктамматаҕым, уһаҕын аны бээлэр хаан да күүстэрин күһэйбэттэр эт. Ону кэмсинэбин дьиҥэ сылдьан хаалыахха баар этим. Онтон билигин сааһыран бараммын чэ икки бүтэһик ыһыахха оһуохайга били тардыһан тураммын оһуохайга сылдьар буолдум дьэ. Ол иннинэ олох чээн дэтэххэ наадыйбат этим улахан. Бириэмэтэ кэлбитэ буолуо. Бир хааннар бар ба. Оннук быһыылаах аардаҕына тардыһар туох холобур хадарын аһааччыйдык ураты баҕайытык киирэр оһуохай тыла оһуохай энергетиката уонна оһуохайдаан баран хадара кыдьык ыһыахтаабыт курдук сананаҕыт. Манна эһээм оһуохайгаттан ыһыахтарга Ньурба дьоно барыта билэрэ буолуо. Хаастаах өттө, аҕам аҕыс Орто орто хаастаахтар эми билэллэрэ буолуо. То били туох баар ыһыаҕа барытын кини аһааччы. Хас сырда олоҕор да баран баран түүн хойут кэлээччи, били оһуохай түүннэрэ почти буолааччы диэн. Ону кини жюрилааччы, бэйэтэ ыһыах оһуохайыгар оһуохайдааччы тоһуох. Мааны дьиттик таҥнан баран оттон барааччы. Көбүскөнө уохтаах. Көбүскөнө уһун. Биир случай кэпсиэм холоор аргыстаһан барабыппа. Аргыстаһан барабыт диэбититтэн тимин оскуолаҕа кин үлэтигэр. Дьэ бадараан боҕоһаҕына Ньурба барыта бадараан. Эһэбит таҥаһа хырдык биржевый плащтаах чэ хырдык. Хырдык таҥаһа таҥаһа. Хырдык дьэһэлээппэлээх, хырдык таҥастаах, чэриин хапкылаах. Онон баран иккиэн иһин хапкалаахпыт, онон баран миэнэ дьэ били кырдынан хаампытым били почти тобукпар дылы биккиллэр. Онто дьэ һэм киэн олох өсө хапкалаах, кылгас хапкалаах буола, олох мааны дьэ быраас. Быраас буола. Аа дьэ олох маннык булан аккуратно хаамар хайыыр. Онно наһаа премьер гынааччыбын ол эһээҕэ ондук этэ диэн бэйэм оҕолорбор кэпсиибит. Онна таҥаһын хабын бардын эбээн бирийээччи Петрова Дарья Федоровна бэйэтэ быткомбинатка истиҥнээн истиҥнэҥ этэ иннигинэн туох бар таҥаһын бэргэһэтиттэн атаҕын таҥаһыгар дылы эбээм олох иэйэн туран уһуордаан мындырдаан бартын быабайдаан оҕуруолаан түүлээн наһаа үчүгэйдик таҥыннарааччы эһээбит туох баар таҥаһын барытын уһуйан өтүүктээн, бэлэмнээн, ата били дьиҥнээх патриархальный семья этэ. Холобур, буоллааны эр киһи диэн эр киһи, онтон ыал ийэтэ эбээби кыдьык хахыдалбар хотун этэ. Элбэх киһи оттон биһиэхэ олус элбэх киһи туох бар булууһуттан, оһоҕонно нэһилиэктэртэн аймахтар боппоҕо кэлэн барааччылар, табаарыстар боҕо кэлэн барааччылар, бары хоноон өрөөн олор барыларын хойукка дылы ханыыллар ол аймахтарбыт деген ой эдьиийбит даайыс эбэтэр аҥаспыт даайыс аанаа да минньиэс буолааччы диэн эһээм табаарыстар эмиэ табаар дьоннор эмиэ хойукка дылы этээччилэр ой эбээҥ аһанаһаа да үчүгэй буолааччы наһаа да минньиэс буолааччы диэн онон олус үчүгэйдик истиҥ баайтык олорбуттара холобур кыһырса дуу тугар ырдарҕаһа дьылар мин биирдэ даҕаны истибэтэҕим холобур олус истиҥ баҕайы туох спокойный баай атмосфераҕа үүммүппүт. Дьоллоох дьиэ кэргэн. Бииргэ олорбуппут, онтон кэлин били туохха бастакы класс күнү дьоннорум туспа баран тыһыынтырга манна олоро сылдьыппыт Горькайга. Онтон дьиэ туттан баран эмиэ били дьиэ икки аҥаарынан туттаннар маннык нөҥүөм через стенку бары бииргэ олорбуппут. Хойукка дылы хомойуоҕа иһин да ийэм даҕаны эбээм даҕаны уже уохтар эбээм хойукка дылы баар этэ. Эһээм быйыл баар буоллар ахсынньыга тоҕугуньун туолуохтаах этэ. Онтон ол дьиэлэригэр хайыыбыт барандааччы курдук хайылыыбыт. Былырыын Хайын быраатым куораттан эдьиийим Евдокия Афанасьевна уола Андрей Владимирович кэлэ сылдьан ол чемоданы көрөр чыыппыт. Онно бу календарь мин аспаппын ба. Календарь кытарда өссө быраҕан кээспэтэхпэр баҕыыба. Ону быраатым Андрей булла. Оны маны көрөн бараммын олус диэн уйадыйбытым. Бу тоҕуонньу сыллаах календарь. Бу 11 ноября эбээм уруйбут. СС Егоров аҕабыт сырдыктыгына тохтоото 2 чаас 30 мүнүүтэҕэ дии. Дьонтон түөрт хонуга Таһаардыбыт олохтоох сиригэр диэбит 14 ноября 14-кэ. Онтон 20 декабря аҕабытын эһээбитин күндү кэргэммин түөрдүн хонугуна таардыбыт диэбит уонна бу календарь хаамый бүтэһик страницатыгар да 31 декабря маннык диэбит хаҕаланыытыгар өлүөр баар киһи бүтүүтүгэр билигин Семен суох диэн восклицательный күүрдүн знага миэхэ ыарахан диэбит Ону бу сыл биһиэхэ улахан сүтүктээх кэргэним аҕабыт эһээбит суох буолбутунан диэбит уонна бүттэ диэн точкалаабыт эбээм. Манна холобур баҥардыс мантан киһи көрүөн сөп хайдах курдук бэйэ-бэйэлэрин өйөнсөн убаһан били таптаһан олор убаастаһан олорбуттарын эбээм этэргэ дылы бу эһээм 94 сыллаахха 93 сыллаахха 93 сыллаахха өлөр онтон эбээм бу аҕыйах сыллаахха өлбүтэ Өрө олорбут. Түөт чахас тоҕуоннугар кыратык тиийбэтэҕэ. Өрбаҕай олорбута хос сиэннэрин бүөбэйдэһэн улаатан улахан оҕолорбун бэйэтэ олох көрсүбүтэ. Иннигинэн оттон миэхэ үлэлиир возможность биэрбитэ. Онон тутан эбээбэр даҕаны ийэбэр даҕаны махтал муҥура суох диэн этиэхпин баҕарабын. Бу эһээм өлбүтүгэр хас эрэ сыллаахха тээй 2011 сыллаахха бу эһээм уһаана тоҕуон иһэ эбитэ буоллаҕына аҕаһуон аҕаһуонун туолар сылыгар буолуо. Бу манна кинигэ таһааттарбыт эбээм. Үчүгэй баҕайы отобу постоянно НПК-лары аймахтарбыт диэн улассаллар. Тилиһин ити били хоҥдубут хайаабыт манна үчүгэй баҕайы. Дмитриевич эмиэ манна үлэлэспит эбит хомуйан оҥордулар диэн. Софья Дмитриевич эм баар улаҕана. Илларионова сюзалаабыт Табаарыстара барабааллар. Ксенофон Дмитриевич Уткины кытта олус үчүгэй сыһыаннаахтар этэ мин хаҥа музейга үлэлии киирэр барат өйдүүбүн сылдьааччы. Оттон биһи биллэн турар кинини толло көрөр этибит. Уонна бу кинигэтигэр биһиги музейбытыгар бу 1977 сыллаахтан кини личный фондата баар эбит. Ксенофон Дмитриевич оттон инникини өрө били өтө көрөн били туохтарын барытын хомуйа сылдьар буоллаадыбыт да. Онно бу иннигэр буһуруктаах бу профсоюзтар бүтүн союзтааҕы 1963 сыллаахха көрүүлэрин лауреата бу 13 съездара буолбут. Аха онно кыттыбыт. Кыттыбыттар бу Саха кинилэр эрэ туохтара били бараннар били квартет чабырҕахсыттар аха уонна баллаан РСФСР зонатааҕы көрүүтүн 1967 сыллаа дипломана Саха сирин фестивалларын смотрдарын хэттэ төгүллээх лауреата Егоров Семен Степанович уонна манна Семен Степанович бэйэтэ олус үчүгэй манна ахтыыта бар искусствоҕа орооһорбор олук уурбута диэн бу бэйэтэ олус били ытыктыыр убаастыыр киһитэ Сергей Афанасьевич Зверев туһунан бастаан кини 11 хастаах сылдьан көрбүт эбит Аха ити туһунан оттон бу дьиэ кэргэҥҥэ туох кэпсээн баар этэй бэйэтэ туһунан кэпсиирэ буолуо дии Хас эрэ сыллааҕыта манна эмиэ бу Ньурба түмэлигэр ыҥыран Хүрбэ биир сыллаахха туор передача устубуккут дии Борис Борисович интервью ылбыт онно ол аҕана кэпсээбитим ол үчүй туһунан ону туох диэн этэ эһээм оһоҕону уон биирдээх хытыы баҕай эбит хытыы баҕай бу диэн хадаарымнан кэсиппин э колхозка били оҕус сиэтэ сылдьыбыт оҕус сиэтэ сылдьыбыт онтон кинилэри били театртан да да туохха хонтуораҕа кэлбит арай бигэдьиирдэрэ ким эрэ ыытаары турар эбит эп ону булааны били өрүскэ мархаттан кэлэн көрсөргө эһээм ытыыба Хытыы буолан мин барабын да диибит, эн да бар диибит. Иннигана оҕус сиэтэн тэлиэгэлээх ол биэрэккэ киирбит, биэрэккэ тиийбит ото артыыстар боҕото. Нөҥө биэрэктэн араха туораан баран күтүн турбуттара буолу. Дьоно ыарҕа хайааннар чэ ол Зверев оказывается ол бээтин дьоннорун ансамблын кытары. Иннигынан хуол былаһын тохорото кинилэр хаҥаралларын хайыылларын барытын истэн ыллыы-ыллыы сылдьаллар болох эп-эдэр дьоннор өрүбиэр сылдьар дьоннор ба. Ол дьоннор кытары хайаабыт онтон киэһэ кэлэн баран миин киллэрин киллэриэххит диэбит дьон гынан битиһэгэр ол били ферматтан фермаҕа билэгит бригада сылдьалларга эһээм тиийсэ 11 хастаах оҕо. Эһээм тиийэ сылдьыбыт 11 хастаах оҕо бэйэтэ тылланан олун дьон барытын иҥэринэ сылдьыбыт. Иҥэринэн иҥэринэн баран уже киниэр барбыттарын кэннэ Хынаҕа выступайдаабыт этэ. Оскуолаҕа үөнэ сылдьан, онтон ыалдьан хаалан баран биир ылы быһа. Үөрэммэтэх этэ. Күүскэ ыйдьан, онтон эмиэ восстановись буолан баран эмиэ кыаныттан таххан баран уну уже түспэтэх этэ. Хорулаҕаттан үлэ бэт таркайыга байти. Хатын сыһыыга онтон буллаана дьоннор эгени хорулаттан төрүттээхтэр этэ эбээм бэт андай иитте хорула аҕата андайбыт. Онтон буллаҕына хорулаҕа андайбыкка ийэтэ өлөөрү сытан алталаах оҕо Оҕотох кыыстаахтар ийэтэ өлөөрү сытан оҕобун хорулаҕа илдьээр эдьиийдэрэ киһи харагын сыахтара диэн. Ону тапталлаах кэргэнин кэриэһин толорон ол эбээм аҕата тимир ууһа, көмүс ууһа этэ. Ону буллаана бэйэтэ уус буоллаҕа үлэлии сылдьар ол да буоллар оттон туоҕун барытын бараан туран хорулаҕа кэлбиттэр этэ. Онтон бэйэтэ сэрии ровно хаҕылынан иннигэр оҕо эбээм 11-дээҕэр өлөн хаалар. Иннигин эбээм ровно сэриигэ аҕалынар сыл тутуурүк тулаайах хаалбытын аймахтара кынчыка иирдэрэ киһи харыгынаннар эрийэччик ыарахан кэмнэригэр киһи хара били тыыннаах хаалларыннар биһи бу хитери киниэри халҕыы сылдьабыт. Онуота бу туох холобур Бу кинигэ таһаттарбыта, манна били ахтыылар бааллар, ханна эрэ били хоонноро оонньун бааллар. Уонна Буланкуй Боотур диэн ити баар этэ, төлкөлөөх түөрэх аха. Бу тоҕуон сылларга таххахта манна туох баар били Ньурба клубтарыгар игин арыттахпына баар буолааччы. Уонна манна төлкөлөөх түөрэх диэн көрбүтүм буолла. Методичка курдук фольклорнай коллективтергэ көмө диэн. Бу эмиэ кулуптатын оскуолаҕа наһаа дьарыктанааччылар манан. Уонна бу бу кинигэ эмиэ оттон интэриэһинэй бай историялаах бу кинигэ таккытын чээнэ билбэккэ сылдьыбытым. Ыраахтан хаҕаланыам арай бит ким Корнилова Нина Савична билэргит буолуо. Девичестве Гаврильева. Ото эмиэ Ньурбаҕа ытыктанар киһибит эм Петрович Гаврильев иэнэ. Инстаграм биир сыл мииннээр балыс тулханнык билсибит этибит ол да Инстаграм баар оҕоно Инстаграмынан көрөбүн ону эһээм аатын оттон редакция биириэх буолбуттара хас эрэ ыла буолла билим реальдиската тоһуппутун аараатта диэн туора хурбут этэ мен хабатардан ылан барымын манна дьаһалтаҕа ду кимиэхэ да редактор кимнээххэ онтон закрутилась закрутилась и так получилось что Нина Савична приехала Оны торжественно били аспыттар открытие иҥэнэ оны буллаана Нинокова Нинокова буллаана миэхэ наамахтаммыта бу көмөлөстүҥ били умнуллан хааллаҕа дии умнуллан хаалла редактор меняются халалта меняется олай умнуллан умнуллан хаалар оны ханатаҥҥын эн хайааҥҥын диэн наамахтаммыта үөрбүтэ көппүтэ аны туран эһээлэрбит иккиэн 11 ноября төрөөбүттэр Ну, в один день, в один год родились, были друзьями, онтон было так получилось, что мы друг другу помогли, он до сих пор мы олох были табаарыстаһан, олох боолунчу кэнниттэн наһаа үчүгэйдик истиҥ баҕайытык билсэбит. Онтон была Нина Савична были тэптэрэн НВК-ҕа били уже постоянно кэлэр барар буоллум. Туох эрэ передачаларга онтон кэлэ олорсо эһэргэһиэх диэн передачаҕа Ньурбалар аҕалыы диэн буолла. Эп онно буоллаана өйдүүргүттү билэр Розалия Михайловна, Алиса Михайловна, Ньурбана үчүгэй били ырыаһыт эр дьоннор ансамбллара буолан барбыппыт дии. Эп ол ол благодаря Нине Савичне мы барбыппыт. Оннук бардыбыт наһаа үчүгэй передача буолла онтон редактордар көрсөн баран хаан эрэ ой ааспыта передача наһаа үчүгэй өссө биир передача оҥоробут да диэтэ отобурук харый диэтим онно ханныгы диэтим туохтан биир эмит нэһилиэгэ аҕалый диэтэ онтон оруобуна Дьокуускайтан кэлэн бараммын Эргэ Ивановичка киирэ сырыттым Эргэ Ивановичка киирэн баран бунан укаалар маннык диэтилэр ханнык нэһилиэги үбүлиигиний диэтим ону Малкайду Антоновканы эҥин диэтибит Чуккуйдаатыбыт ону буллаана Сергей Иванович муударай киһи быһыытынан хорлалары давай хайыахха диэтэ. Онно эһээҥ туһунан кэпсээ, эһээҕин эһээҥ дойдута онно хоруллары кэпсээ диэтэ. Онно давай диэн буолла. Онно хоруллары тиксиһиннэртээтим. Хорулаҕа туох баар дьаһалтата ити билиҥҥи Василий Николаевич Семенов аҕаны баһылыктыы сылдьар. Хорула землячестволара Егоров Михаил Дмитриевич генерал, Юрий Юрий Наумович Иванов землячествота ол да барытын олох автобуһун олох ман автобус бугунан дьондар баран ремень аачуй передача буолла. Ол передача олорон чилле баһалай. Чилле баһалай диэн рядышком олордубут ону били Манна диэти эһээн кинигэтэ таххыбыт буолуохтаах институт гуманитарных исследований билэҕин дуо диэтэ. Ох билбэппин диэтим. Ону тахсыбыта буолуо ыйытаар эрэ диэтэ. Онто хэп оо дьэ испэр хайы долгуйдум. Онтон арай передачабыт тэҥҥэ ааста ассыныгар ассырдар ай биир чүөшэрийдэ миэхэ. Онтукабыт бу Чиллэ Баһылай эрийтэрэр эбит. Бу Айталина Ахметовна Дмитриевалыын кэпсэттим, кинигэҕин эһээн кинигэтин таһаарбыт эбит диэтэ. Эп уонна буоллааны бу ол кыыс нүөмэрин ыттарда ол чүүчэннэ. Ой, мин махтанан баҕа буоллум Айталина Ахметовнаҕа эрийдим, Айталина Ахметовна төрөөн походу олорор кэмэтэ. Онтон бииргэ үлэлиир коллегаларыгар этэн аҕыйах квартираштаах этэ бу кинигэ. Бу биир кинигэни биэрбиттэрэ. Наһаа үчүгэй. Бу 2016-лаах катаххыбыт кинигэни олох билбэккэ сылдьыбыт этибит. Аны буллаана бу серия самозаписи якутского героического эпоса олонхо анаһаам үчүгэй диэн туох оскуола оҕолоругар иэн хайылларыгар били нуучалыы переводтаах бу ис хоһооно барыта баар имена персонажей топонимы краткое изложение содержания олоҥхо сокращение использованная литература барыта наһаа үчүгэй олох мен маннык кинигэни бу Холор, бу кинигэн 90 таҕыстаҕа ди. Болох институт гуманитарных исследований Ученыйдар Аха, Айталина Ахметовна үлэтэ. Онно бу хайаабыт. Бу кинигэни булан баран наһаа үөрбүтүм, наһаа долгуйбутум. Онтон Розалия Михайловна бу маны олох көрөн олох наһаа үөрбүтэ. Онтон бу быйыл боһотурдааҕыта бу тахсыбыт кинигэ рукопись, ну, печатная, конечно, булан ылбыта. Розалия Михайловна. Розалия Михайловна, он мен маны бу бүгүн музейге кэлээри уларсан кэллим кинилерте. Манна көддөрөөрү. Миллион үлэлиһийтен биир күллээбиппит. Розалия Михайловна улахана хылайы эһээм били тугунан аатынан араас күрэхтэри ыытааччы. Үөрэнээччитэ, учууталым диэн автор. Розалия Михайловна махтанабын. Эһээбин ааттатаан илдьирин. Туһунан бу манна бу күн тегеримен диэн диэбит. Манна баллаана Василий Васильевич Илларионов бу кинигэ тахсарыгар рецензия курдук хуруйбут. Уонна манна кини хуруйар бу. Аха. Туох диэн Өссө 1979 сыллаахха саха фольклорун иккис фестивалыгар Ньурбалар Күн Тэгиэримэн диэн олоҥхотун хас да буолан кыттыһан толорбуттара биһирэбил ылбыта дии. Дьигинэн урукку өттүгэр хас да олоҥхоһут биир олоҥхону оруолларынан үллэстэн толоруулара научнай литератураны көрдөххө баар эбит диэбит. Ол умнуллан эрэрин эрэр үгэһи сөргүтүүгэ ньурбалар маҥнайгы үтүө холобуру көрдөрбүттэрэ диэн Семен Степанович бэйэтэ оччолорго олоҥхо кэпсээнин толороро диэбит. Аха, бу как раз бу Семен Степанович хаҕалаабыттара диэн манна уруйбут. Розалия Михайловнаҕа анаабыт олоҥхото баар этэ. Ол олоҥхо хан кыыс туох эрэ диэнчэ. Оны Розалия Михайловнаҕа ким Эдьиийим Евдокия Афанасьевна дуу, ийэм балта Софья Егоровна дуу тиэтиккиттэн биирдэрэ или компьютерга бэчээттээччилэр кинилэр бэчээттээннэр электронный вариана баар этэ. Рукопиһа, по-моему, ханна эмиэ баар буолуохтаах. Ону буоллаҕына Розалия Михайловнаҕа анаабыт. Онно оруобуна эрдэппитэ миэхэ биир олоҥхо анаабыта баар буолуохтаах диэбитэ. Онтон оруобуна Эдьиийдэрбинээн кэпсэттим, онно ол көстөн кэлбитэ. Ханна даҕаны маннык кумаахы эти иһиллилик, бэчээттэн илик. Ону холобур буллааны бэчээттэн илик хастаан ол произведениелары бааллар. Айымньылара олор холор бэчээттэнэллэр буолар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Аны туран бу хобо олоҥхо туох уратыта ну мен ханаабар мен холор культуролог туохта профессионал буолтах дилетант буоллаам диэбит бу культура эйгэтигэр өксөкү Өксөкү көтөрдөөх. Өксөкү уратыта диэн өксөкү көтөрдөөх холобур мин истибит олоҥхолор барча обычно атынан туонан дьаллар абаалар кытары охсуоллар онто манна өксөкү көтөр. Ат буолбатах өксөкү били көтөһүлдьэр үс төбөлөөх. Мифическая, мифическая птица диэн. Онно буолла көмөлөһөччүтэ тоҥус кемере диэн. Бу холбор манна биһиги ньурбаҕа ньурба иһирин диэки диэки тоҥустар иҥэн элбэхтэр ба тоҥус туоҕар көмөлөһөччүлээх диэн. Эп онно миэтон били балтын көмүскүү барар. Эҥин диэн уратыта диэн ол өксөкү уонна көмөлөһөччүтэ именно тоҥус диэн били урурлааччы. Ону холбор хаддер интириэһинэй баҕайы олоҥхо. Эп ону хитерен Нина Савичнам туһунан хитердэххэ НВК турукута хака телевидениета ба хака телевидениетыгар архивыттан туох радио архивын бартын булан биэрбитэ бу мануттан мен музейга бартын тиэрдиэҕим департамент культуры биэриэҕим онон Нина Савичнаҕа махталбын тиэрдэбин олох көмөҕөр а так телевидениетын элбэх передачаларга кыттыбыта бэйэтин туһунан мин хааскыт алталаахпар дөһөттелээхпичэ бастакы класска киириэм иннинэ хака телевидениелара кэлэн манна устубуттара передача эһэм туһунан ону биликээх кулгаабаҕа то ли паркаҕа то ли биир көрдүгэр өйдөбөппүн хэбэкки боҕото онно били маннык эһээбэр үүрэнэбин онно эһээб маннык билимиин көтөҕөн ылар игин этэ хадер били Индия фильм кырдыга наһаа үчүгэй олох маннык воспоминания халан хаалбыт Оннааҕытын я не помню, ол хүүрени эһэрбин эрэ өйдүүбүн. То ли 6 лет было, то ли сколько, я не помню. Онтон бастакы класска кэлбиппэр, аа, бил телевизорга көстүбүт кыыс дии диэбиттэрэ миигин. Аха, ол аата ханна эрэ баар, мен ону булуохпун баҕарабын. Эп онтон ханна эрэ ыһыахтарга дьыбыт отон туохтарбыт бааллар этэ. Ханна эрэ дөрүҥ-дөрүҥ ютубка таххарды били Латыш фильм били ойуун Латыш фильм уһуллубут этэ. Онтуката баар этэ. Ютубка били ытааччылар диye. Онтуката ханнара онну бартын чубады бииргэ бартын түмэр киһи диye. Оо, түчөй буолбут. Дьиҥ наһаа баай баҕай архивтаах. Бу кэлин оттон эмиэ сааһыран диэн маны пластинкалары истэбин эдьиийим Евдокия Афанасьевна Һыылай биир бачча пластинка биэрбитэ. Онно манна Сахам сири барахсан диэн үчүгэй баҕайы пластинка бар. Манна эһээм хахалыыча барҕахтара бааллар. Егоров диэн аны буоллаан мин дөрүҥ-дөрүҥ хассыарда Бу иккис туоҕун сылдьар эбит Якутский скороговорки Егоров. Эһээм куолаһын хотор-хотор истэбин. Миэхэ күүх күөх күүс уох биэрэр эһээм куолаһа. Оннук ба. Аха, баарын ити дьиэтигэр таарыйаммын ылбытым бу аҕыйах ээкэйин. Бу медаллэрэ ураты элбэх баҕайы баар этэ юбилейный дыраангин. Бу уратыта бу китайскай. Китайскай бу медали көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу туохтаах удостоверениелаах шелковай. Эми китайскай. Удостоверение к медали «Китайско-советская дружба» выдана настоящее товарищу Егорову Семену Степановичу диэбиттэр. Председатель Мао Цзэдун диэннээх. Өссө. Командир воинской части. Ити армия кытайга Биһан бес сыллаахха бир. Аха, кэлин хулус балаабыт этэ. Бу чаһыытын эһэм кытары алтыспытчанар билэллэрэ буолуо. Бу чаһыыты манна билиэбилэр уктайдаччы. Мааны баҕайы диэни эппит баарын мааны баҕайы этэ. Манна чаһыыбатах киниэне маннык жилеткатыгар уктайдаччы. Классическай. Онна а так архива наһаа элбэх. Онуттан барытын быйыл хомуйан бараммын эһиэ туттарыам этэ. Бу аҕуон этте халлаахха Дюрбинский музей дружбы народов үлэһиттэрэ эһэбэр оҥорон биэрбиттэр этэ. Ханнык эрэ юбилейыгар эҥин эбитэ дуо? Аҕуон хиттаһыл били ол хаана туоҕата били Октябрьская революция диэһин хыла ол ол туохха били биллэр көстөр били аатырбыт дьоннорго били оҥоһуллар Онно маннык хас лиһин аайытын бу с любовью наһаа үчүгэй оҥоһуллубут. Онно художник Олег Иванович Будищев үлэлиир ол кини бу отон Кини буочара да? Да, кини Бэһэм турар. Аха. Ол били электроннай, били компьютерный туоху ол онун барата илиинэ. Бу хаддаары били хиириэхчэ ону олох туох бу бу таҥаһа холобур барыта эбээм иистэммит таҥаһа бу биһи дьиэ кэргэн Баҕам, эһээм, эдьиийим Евдокия Афанасьевна, ийэм Изабелла Егоровна, эбээм Дарья Федоровна бу эһээм эһээм быраатын кэргэнэ Гурьева Татьяна Ойчиевна Семеновна Чукарга олорбуттар аймахтарбыт. Бу папам Егоров Михаил Семенович, онда бу мен. Бу эн. Это я. 75 год. Буллайан түһэн дии кыптыйа. Үчүгэй олох. Манна со хас эрайдаах быһыылаахпыт да биирин туол илик. Бу Илларионовтыын иҥинэ томиэтин Ксенофонт Дмитриевич дьиэбитигэр. Наһаа элбэх дьоннор хыдьааччылар, араас экспедициялар, Бу гастрах билэ хаҥа дьыла. Бу Николуҥҥа били порт кэтэҕэр айылҕаата хааччыбыт. Онно бэйэ-бэйэлиин тураллар. Өлүөн икки сылынара иннинэ чүбэҕэй докторуга илдьэрит иннинэ. Бу тиэргэнин иннигэр бу бээлэр бэбит эбээм эһээм ийэм аҕам бары олордубут. Бир хатыҥнарбыт кыып кыччыгыйдар. Бу мастар билигин уппулаханнар дьиэбитиннэр Мегежекская улуса тураллар. Ити курдук бу хабыссаҥа күүлэ билигин ото эргэрэн. Итинник иҥин түспүт хаацкалара буолмайдар. Дьэ араас Амурскайга сылдьан түспүтэ. Амурскайга, Иркутская областка фестиваль Москваҕа Алтойсырлаахха бу Ол историческай хартыска бу как раз били ансамбль буолан хаха кинилэри эрэ ылбыттар этэ. Бу Кремль фонд. Бүтүн хаха херин представляйды. Помеханнар Бу табаарыстарым диэбит. Шишигин Егор Спиридонович турар, Захаров Иван, Кылыдьы Уус, Кумечка, Шишигин Спиридон, бу манна эмиэ бу тураллара. Бу ханна диэбиттэрий? Бу Пушкин библиотекатыгар Демексе уолаттар табахтарын тутан тураллар. Эбэһээппа. Фольклористар. Ким турар дибили? Хаҥалас бу били хомусчут Хомус Уйбаана. Хомус Уйбаан Софон Дмитриевич. Софон Дмитриевич баар. Итинник араас учуонайдар биллэр дьонор бөҕөтөн дьааччылар хоҕуруу иһиттэн эмиэ кэлэн экспедицияҕа курдук кэлэн барааччылар. Бу экспедиция тутууга абоһуддьаллар. Бу холор булана Анигин Илина кэргэнэ учуонай. Аны өйдөөн хаалбыппын. Уонна манна ким баар этэ? Ойунскай Платон, Платон Алексеевич Ойунскай, Да, да, Саргылана да. Платонова, Да. Николай Васильевич Емельянов. Да, да, да. Учуонай, ага. Бу Ньурбаҕа Бу кэлэһэччиттэр паркаҕа да. Хуох бу биидиэбитигэр кэлэһэччиттэрэ. Онтон Новиков Владимир. коммунальный коммунальный улица олордохпут дии. Онно буллаана через дорогу были перед кладбищем рощица была. Да, был, ага, Ол онно. А, бу баллаан отчугана Владимир Новиков, Да. Владимир Тихонович Новиков, Новосибирскай куорат, Да. били аатырбыт фотограф. Ол Кини, киһи, ага, бу ол киһи бу 85 маннык сыллаах. календарь уоран ыппыт этэ уонна ол Новиков. Ага, 86 сыллаах календарин оҥорон ыыппыт, маннык дьэ оҥорон хайааччы Да, да, да. Ол аатырар наһаа үчүгэй фотограф киһи баар этэ. Биһи выставкатын ин оҥороһуччу, биһи фонда эмиэ баар. Бу туохха коммунальника 8 олорбут дьиэбит, урукку эргэ дьиэбит. Бу тураллар дьоннорум, мин онно бырааппынаан, Бу эн. Бу мин турабынаан. Бу дьиэ билигин уже уох, били аҥаар эрэ аҥы дьиэ кэнниэр турар быылаах. Дьоннорбут, аймахтарбыт атыылаан олорбуттар онтон кэлин. Бу дьиэ кэргэн бу эдэр дьоннор эбээм, эһээм, эдьиийим, аҕам буоланнар. Бу оҕом уолум Миша НПК-тын лиистэрэ сылдьаллар. Бу миигинниин. Ити коммунальныйдааҕы дьиэбитигэр. Наһаа бүгүн бу хатысканы. Хартысканы. Ата улаана мин бу музейдар оҕорбутум аны оҕолор иһэн хартыскалара кэлтэртэ ону хостоон бараммын манна эһиэхэ Ангелинаҕа эһиэхэ туттаран кэбиһи үчүгэй целости сохранности Үчүгэй баҕайы туох буолар аха. Оннотон наһаа үчүгэй материал буота баар буолуо. Ону дьарыгырар профессионал дьоноргото барытын хомуйан эһиэ биэриэҕин. Наһаа Потому что биһиэхэ ити фондата все-таки итиччэ улахан туох аатырбыт киһи буоларын быһыытынан фондата олох бile аҕыйах буолааччы. Материалы наһаа элбэхпэ. Олуһун оттон Семен Степанович Егоров оһуок иһэмэн материала эбии киирэрэ оттон биһиэхэ үөрүүлээх эрэ быһыы буоллар баллаа дии бии фонд Ньурба музейын фондатын байытар баай буолар. Так он өссө Нюрган Михайловна эн быйыл улахан оттон эмиэ биир тэрээһиҥҥэ сырыттыҥ. Ити Владивосток куоракка бу дойду дьахталларын форума диэн да. Дьэ ити туһунан кылгастык эмиэ билиһиннэриэххэ эрэ. Бу форумҥа уопсай тематиката Дальний Восток активистка чүөчэлэрэ араас эйгэҕэ үлэлииһиттэр депутаттар да буоллун предпринимателлэр халайааччылар обычный ну любой сфераҕа үлэлиир били общественниктар курдук мустан үбүлэспиттэрэ Приморскай край губернатора ыыппыта уонна Трутнев эгидатынан бардаҕа дии. Основной били тематиката туох патриотика. Патриотика субуо этэ. Онно дьамын була наһаа үчүгэй активный баҕай чүчүлэрдин билсибитим. Ол курдук таас бу бары билэргит буолу били Бахилина да Марина Марина Константиновна Бахилина бииргэ дьыыппыт билсииппит наһаа үчүгэй просто киһи быһыытынан ийэ быһыытынан ону уопсайынан били дойдуга дойдутугар бэриниитинэн просто наһаа үчүгэй үчүгэй быһыытынан уонна уопсайынан хас биирдии нэһилиэк кычый нэһилиэк ырыахпа түгэхпа нэһилиэк баһылыктара кыргыттар бааллар этэ эбэдэрдэр бары элбэх оҕолоох ыал ийэлэрэ общественницалар бааллар этэ холобур Уус Алдаҥҥа женсовет бэссэдээтэлэ мантан Халтааныттан Чаппандыттан төрүттээх чүөчэтэ уопсайынан республикаҕа республика республика таһымыгар эмиэ үлэлиир үчүгэй кыргыттардыын билсибиппит уопсайынан баччааҥҥа дылы түкүнээй бэйэ-бэйэбитин WhatsApp группанан Telegram группанан каналларынан билсэ турабыт ону холобур олус диэн туһалаах бэйэ-бэйэбитигэр оттон өйөһөн бэйэ-бэйэбитигэр сүбэлэһэн сылдьарбыт олус туһалыыр холобур итинник тэрээһиннэргэ ырыттахха киһи хайдар иһин биир хайдаҕын элбэҕи хаҥаны билэҕин көрөҕүн онно билбиккиттэн көрбүккүттэн манна биһиэхэ туһалыы дии санаабыккын өҥөн ылан манна олоххо киллэрэ сатыыгын киллэрэргин дьулуһаҕын айаннаан кэлээт оннуттан кимниин билсибиппит уонна Гоголева Татьяна Афанасьевналыын баччааҥҥа дылы полярная звезда полярный улус били тэрийээччитэ НВК продюсера бу хаҥа билсистим кинилиин Урутутун үлэлиир эйгэбитигэр улаҕатын атыттарба. Инньэ гынаммыт билсиспиппит, онтон буоллаҕына манна Марга били полярная звезда финалы буолбутугар кэлбитэ. Бу кэлэригэр кыратык көмөлөһөөнүнэн били көмөлөспүтүм хайаабытым. Онтон оҕолорбут боҕото финалга дэлби тахханнар НВК дэлби уһуллубуттар Ньурба оҕолоро боҕото СВО СВО үлэлии сылдьар дьоннорбут кыргыттары кытары билсииппит күннэтэ билсиһэ турабыт мантан туох наадатын ыытабыт кинилэр Донецкайга тиийэ Москваҕа госпиталларга тиийэ ону быһаттыы дьаһайан тиэрдэ тураллар онно ол Татьяна Афанасьевна билигин НВК саха продюсерын үлэлии сылдьар онно талан ылан баран сразу көтөн кэлээт общественный форум буола турар этэ онно кыттыыппыт онтон киэһэ уже туохха кэл олор сэһэргэһиэх диэн передачата да э ох оннук буотах ким эрэ диэн киэһэ передача буолар ди ол передачаҕа кытыннарбыта онно эти форуммут туһунан кэпсээбиппит уопсайынан кыргыттар хас алта ду этте ду буоламмыт кыттыыппыт Онно тонно бу азбука важном диэн биэрбиттэрэ биһиэхэ. Эми патриотическай хабааннаах. Д буква дом, добро, доброволец, друг, флот, флаг диэбит курдук Россия былааҕын ис хоһооно туоҕа эминэ. Электронный вариант эмиэ баар. Оҕолорго үөрэтэргэ Оҕолорго да, оҕолорго Он маны музейга билэхтиэхпин баҕарабын. Онно бу путеводитель диэн биэрбиттэрэ ну просто да. Манна тун эмиэ интириэһинэй буолбут. Хаан эрэ үй уларыйдаҕына Владивосток иккитигин чүүрбэ түөт сыллаахха маннык эбит. Онтон хас эрэ сылынан маннык эбит диэххит. Онно ол губернатор Приморского края барыбытын туохха Мариинский театр диэн баар эбит. Наһаа үчүгэй ол. Ол наһарытыннарбыт тысяча одна ночь диэн олус диэн красочный. Бу маннык пригласительныйдаах, туохтаах манна бары билэбит ким Ньурба кыһа үлэлиирди. Егорова Алиса Васильевна Васильевна кыһа бу театр үлэлиир. Она, по-моему, какую-то премию, по-моему, получила, да? Туох үчүгэй баҕайы награда декоратор туох сценограф ити художественное били искусствоҕа ыгындаах оҕус этэ быһыылаах. Таҥас эҥин буолбатах таҥас Итини хайыахпын туттарыахпын баҕараҕын. Эһэм туһунан умнубаккытыгар, умнубакка сылдьаргытыгар, барыгытыгар чуолаан Утаан Андреевнаҕа, Иэхэ Бээҕэр, Борис Борисовичка, эдэр оҕолорго эмиэ барыгытыгар өссүнтун туох баар дьиэ кэргэммит аатыттан махтаныахпын баҕарабын. Оҕолорбор өтүм бэйэм хос эһээлэрин не застали буоллаҕа дии. Постоянно куруук кэпсиибин, куолаһын иһитиннэрэбин, отон ону хадара я надеюсь, что частичка его души, да, его били кин холобургын баран холобургынан биирими үүнүөхтэрэ дии саныыбын. От оҕолорго туох эмит билигин отто көстөр да ол эһэ хос эһэлэриттэн халан Биһиэхэ чэйин эттэххэ улахан уох быһыылаах. Оччо инники көлүөнэлэргэ өссө оттон кэлиэхтэрэ буоллаҕа. Оттон диэн эрэнэбит эрэ. Манна выставката буолбута диэн Егорова Күннэй художник итики эһэм биир төрөөбүт быраатын хос сиэнэ буолар. Оннук так биһэттибитинэн улахан уох диэбит курдук. Ну, олата өссө инники. Баҕар инники буолуо. Баҕардын. Эн иэннэргэр, хос сиэннэргэр кэлиэ баар буолуон. Бэп буолуо этэ. Так маннык саха норуотун фольклора батта араас олоҥхото тойуга чабырҕаҕа олох үтүө уоҕун наада. Бу былырыын наһаа үчүгэй олоҥхо туруорбуттара бытта аныгылыы. Аныгылыы киһи хатаан истэр истэрдии аныгы киһи этиим тиийэ баҕайытык. Оны итинник гыналар олус диэн үчүгэй. Республика государствоттан үбүлэнэн итинник барара наһаа үчүгэй. Потому что били биһаха норуота үйэттэн үйэҕэ биһиги обычайдарбыт бытта төрүт культурабыт баран иһэригэр көмө тирэх буолар. Нургана Михайловна, эн бу Иван Николаев хоруйууларын олус сэргииргин, интириэһиргииргин билэбин. Аха, уонна бу хомойуох иһин бу Иван Игнатьевич бэйэтэ биһиэхэ кулун тутарыгар түмэлбитигэр кэлэ сылдьыбытыгар көрсүһүү оҥорбутугар эн как раз оннук этиҥ. Ол балана инньэ диэбиппин бу Иван Игнатьевич однокурсник буоларын быһыытынан олох ону бу икки кинигэни Нургана Михайловна биэрээт. Онон олох бу новое письмо якутской интеллигенции уонна противостояние диэн баннялых эмиэ дириҥ ис хоһоонноох кинигэни аттан эмиэ биэрэбин Иван Игнатьевич Николаевич Ой, махтал, да, видим. Иван Игнатьевичка ми махтал олох бу кинигэни бүгүн аҕалыыбын. Маны бүгүн аҕалыам, бүтэрэрим буолуо, онно маны хасынаабын. Махтал да. Конечно, олох. Истибит кинигэлэрим отохандара табатайынан була илик этим. Улахан махтал, бэт күндү подарок биэрдигит, билэх биэрдигит.